Papasok ka? Apa. Wala ka daw pasok. Pasok. Umuulan eh, umuulan. Pasok ka? Apa. Okay lang kahit umuulan? Apa. Wala daw pasok eh. Pasok. Pasok ka? Apa. Wala daw, bukas na lang. Meron. Wala nga. Meron. Wala daw eh, sabi ni teacher. Kasi umuulan no, ang lakas ng ulan, mababasa ka. Papasok ka? Apa. Wag na, absent ka na lang. Absent ka na lang. Ha? Absent ka na lang? Absent ka? Absent ka hindi? Absent. Sabi mo, papasok ka.